Hanjanglangso Karbi Anglong Seva Kendra asai hem along Karbi Lunkan School ingpupo. Dhansiri constituency keparlo hum 15 sose PMAY ahemso pini arni anta kekim kerang patangtedet. Kardom, KAT News abirta thanbang neli Arun Lekthe, non birta angton pen arju-ik tha. Hanjanglangso Karbi Anglong Seva Kendra asai hem along Karbi Lunkan School kangpuji adim Phre niphai kethom arni adap porphai kep ra chitim apor malom Karbi Anglong Autonomous Council EM Rupsing Teron pen Karbi Lunkan kacharliji ahem kelangdam. Pratap Sing Rongphar pen kachari amei along mei kepha alamthe Rupsing Rongpi pensi pachini ponlo. Mei along alohi sarpo aman pen Karbi Anglong Autonomous Council EM Rupsing Teron chetongdun. Manpeng alohi aman pen Karbi Anglong District Committee Mohila chunbang Kadom Terangpi anparta Jiten Ingti, Rajen Rongpi pen chenglok penang an kethe keding atum chetongdunsi mei along ardi pidun. Mei along alohi sarpo aman pen kachetongdun EM Rupsing Teron pen Karbi Alunkan a school aputhak ardi dojot pen lamthe kejai pado. Kevai tanglo. Pen dak kangni aphan desk ni, bench ni, table ni, kali be kuda. Infrastructure nelitum chevailo. La mo isi apor pulote nelitum la hem ri pute nelitum nangpathaipo. Te nangtum aphan chuniri abangke, laso school nangtum aphan nangkudai tanglo. Laso school aphan mesen bi heno pu alam nangpangdak nangji ta nangtum tanglo. Laso school dak aphan herilo. Pen dun, hini abangke nangtum dak kedo leader atum si kaita dak langdun nangpo. Nangtum si daito nangtum si angtulo. Nangli jongsi pekeng ni pute pekeng nangpo, nangli bang staff bang, bang bang. Karbi Anglong Autonomous Council CEM lapen Team Karbi Anglong atum pen kamatha parsik ajok Hanjanglangso Center, Hamren lapen Diphu along Karbi atum kethip ketheng lapen lunkan charli longpo pusi alangli pen than pachini. Karbi Traditional Music School thirthip ahem kekimji aphan longle ke Hanjanglangso KCS unit atum pensi riponlo mate Karbi Anglong Seva Kendra alongle alongsi pathikponlo. Dhansiri constituency keparlo kedamtang 2019 aningkan pen kekim kerang hum 15 sose PMAY ahemso pini arni anta kekim kerang patangte amat parjap kram pusi pherangke pen birta nangpale. Kedamtang 2019 aningkan Paipai achiklo niphai 14 arni Dhansiri ahavar along Bhetagaon Adarsh Moinapha pen chenglok prekjam adim along PMAY ahemso hum 15 sose kimhoi amat patangtedet pusi pherangke angno rat atum pen pachini. Kekim kerang aphan tangka do-an ta bank along pen vuk thailo. Sitame ahem ke parjap kram amat patangtedetlo. Sitame sorkar pen nonpu anta PMAY ahemso kekim kerang kepatangte atum aphan kangsaiji alam avelang. Lasi prapjin pen PMAY ahemso kekim kerang kepatang aputhak sorkar pen kangsai pado nangji pusi havar arat atum pen kehang pado. Non malomso apor aphan birta moiton pon ik sinang. Want to increase the productivity of your crops or thinking to buy machinery, tools and agricultural equipment? Here's the one-stop destination for your needs. Hanse Agricultural Machinery and Tools Private Limited and Hanse Automobile Private Limited is here to fulfill all your needs. Here you will get three wheels auto rickshaw, auto truck, tractor, power tiller, tempo, etc. Facilities and tools available are water tank, two-wheel farm hand tractor with reaper, cage wheel, land leveler, cultivator, rotavator, hydraulic trailer, etc. For loan facility and further details, please contact at 7002045078 or 9854923592. Hanse Agricultural Machinery and Tools Private Limited and Hanse Automobile Private Limited, Rongkhelan, Diphu, Karbi Anglong. Dihina mo aphi puthot birta along vangthulo. NH 36 kacheleng atovarpi Phre niphai 12 arni arnalo poiphai 1 apor malom Rongplimplam malom gari kejang pangcheng thulilo pusi pherangke pen birta nangpale. Labangso kacheleng atovarpi kaselam asai Anupam Nirman Private Limited atumsi contract kelong bonta tovar kaselam kanglenpik lapen kaheno adim along kaselam pon bombedet ajoksi gari kejang Abatai batai kachingkoi lapen mot apor ateng pen kepali un-e rat atum penang kesung chingtang nanglo. Gari motor kejang ajoine anerlo chitim anta natnat agari cheleng longledetsi kedam longji aphan chonghong nanglo. Bus pen Diphu kapaleji aphan ta chirui thu nanglo lapen bus kachethapdun atum ta sunsi akeng pen penang an akehelo an dam nanglo. Anchot ta kali, methang ahormu hortar ta kechepon sung nanglo. Anparta beha keklem atum ta thetan kanahok chetong nanglo. Lasi sorkar pen ardi chipipe te rat atum kesung chingtang nangbomlang. Nilip constituency keparlo Phre niphai 12 arni adap porphai 8 ra chitim apor malom ghonta 3 an tomon arve kethe ajok Koilamati ahavar Joyram Ingti arong parai harai lang kethe ajok rat atum cheleng un-edet. Koilamati ahavar ghonta 3 an arve kejang kachipinmedet ajok hemai adong lang kebat pen dolong anta lang inglumsi Joyram Ingti arong arat atum parai harai cheleng un-edet pusi birta long. Labangso adolong kekim kerang ahut Nilip MAC ahin pen kerap pisi kedamtang Therepo achiklo malom rong pen kimranglo. Sitame lang kethe parpik ajok dolong lang pon pinsi thekdam long pusi birta ripdun long. Karbi Prime Time abang lapu-ansi kangton peklo, dome thakme, kurvangthu.